alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti. Aijja 15 tarík August 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Mongdor mazé búthot tíaibólla tulí diyé dé nomainda ókkolor dorhás ókkol gorér takid. Militari niyom bodoledde yián ICJ loi asé né taaluk. Konnal Min Aung Hlaing loi siyasi parti 34 guwar lidar ókkole mocuwara goijjé búthor babote. Cánti amonodde buniyadi ain bodolar milaibar faiyé razir abbát. E háftar Londonottí Rohingya nojuwan nomaindar dái uggúa doura giyé Auschwitz Museumot. Mongdottí foódi loi kamiyabi hásil goijjé e bosór tin zon. Intekalor hóbor. Hóboror tafsil. 2020 fottí parti dimokrasi jeneral elekconot Arkan Mongdo distriktor bútore asé dé cóor ókkol búthor mukabela goríbolla tulí diyé dé nomainda ókkolor dorhás ókkolore distrik búthor komiconor rehbar de membar ókkole komicon ofisot takid gorér. Takid gorédde ere rehbar Ucco Myi, sekretari Ucco Thaing de membar ókkole Mongdo Butirongottí Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw, Pyine Hluttawr zaga ókkololla nam diyé dé nomainda 47 zonor dorhás ókkolore 11 taríkottí 16 tarík fán takid gorí zaibou buli komiconor sekretariye hoiyé. Militari ekor niyom 125 ekore bodolibálla Amyotha Hluttawye pakka goijjé, Pyithu Hluttawttí pakka goillé íba kanun boni zaibogói. Militari ek 125 ekot militari honó ekzone hosúri goillé goijjé dé edinottí 3 bosóror bútore militari adalote karwai gorí séza di fare, 3 bosór baade óile ar karwai gorí nofaré. Noiya bodoledde yiánot militari ekzone hosúri goillé nuksan óiye dé íba óuk, adikar faiyé dé adikariye óuk, hoói faijjé dé ei woktólloti 3 bosóror bútore karwai gorí faribóu. Zodi karwai goittó mone nohoilé militariye hosúri goijjé dé iín hoói nofaré dé étolla bahana di faribóu dé endilla karwai goittó mone hoilé hosúri goijjé dé hoói fari baade karwai goijjé dé endilla óibou. Militari ezzone hosúri goijjé dé yián zeéñtte óibou óuk, adikariye hoói faillé karwai goríbar adikar faibóu. Mone hoilé 10 bosór ya 15 bosór óuk, yar baade cúru gorí 3 bosóror bútore karwai gorí faribóu. Niyom íba bodolibálla parliamentot militari nomainda, Ceng Khaing-ye nomainda de NLD nomainda bekkúne inkar sára himayot goijjé dé yián taajubi hórkot óiye. Niyom íba militari dhaidhól ókkolore óuk, nisor tokkar cádaron militari ókkolore óuk, zeéñtte mone hoó eéñtte difar cife karwai gorí fare dé hálot foida goijjé dé kanun buli Federal Ain Kanunor Ekademi hedmastar ar insani hókor wokil U Aung Thu ye hoiyé. Militari ókkole hosúri goijjé hoói bekkúnottú ara bicí zordar ilzam Rohingya ókkolore mara dóra, fara ókkol furat diya de bolatkar gorá ókkol, ziínor babote Facts Finding Missionor boiyanot hosúri diya de sabut ókkol bicí icca cámil asé, iín ókkolore loi ICJ mazé mukaddima goijjé dé Gambiyaye bekkúnottú ara bicí hawala di daháiye. Rohingya ókkolore militariye elaka sáf karwai goijjé dé ei macot 3 bosór furaibóu. ICJ de dec bidecor sibolla Rohingyar mamalat hosúri goijjé dé ítarare karwai goríbolla niyom bodoledde endilla yó óit fare buli wokil U Aung Thu ye hoiyé. Rohingyar mamalat zimma asé dé ítarare karwai goríbolla ICJ ttí sip dilé karwai gorí daháibolla zorurot foribóu. Agor niyom mozin Rohingyar mamala ei macot 3 bosór furai zailé goi karwai gorí nofaribóu. Karwai gorí yó dahá foribóu dé étolla 2008 ain kanunore bodoli nofaré fán hifazot goríbou hoói soón háiye dé ítara nize baze 2008 ain kanunor bútottí niyom ibáre basi bodoledde. Niyom bodoledde ibá 2008 ain kanunor kilaf óiye dé uddá baiddá ói bodoledde yián sailé ICJ loi taaluk asé dé yián buzá za. 2008 buniyadi ainor niyom 43ot ze honó hosúrir babote kanun óuk ficcá zai takotor asór óde endilla amol gorá notáka foribóu hoói leikké. Yá niyom bodoledde ibát hosúri goijjíl dé iínor karwai baade goille ficcá zai takotor asór fán ódde endilla óiye. Etolla 2008 ain kanunor kelaf óiye, yián óilde BBC report. Military Defense Chief Colonel Min Aung Hlaing e Cengkhaiye party camil party 34 guwar lidar ókkol loi rajdháni Naypyidaw mazé gelle hailla mulakat gorí aiyédde November or 8 tarikor din goríbode Bormar general election or babote nomainda tulíbode ere zanon saáde hissa ókkolor nozoriya ókkolor mocuwara goijjé. Mocuwarar mazé házir óiyede party 34 guwar bútore U Thant Htay ye rehbari goredde Pyidaungsu Cengkhaiye ne Phunpyoye party, Tainda Silung Yinyuye partyr naib secretary U Ne Win, Amyotha Democracy Inhasu partyr rehbar U Khin Maung Soe, Pyithu Chesong partyr rehbar Daw Tha Tha Khaing, Amyotha Democracy party ti party rehbar U Thein Yun camil oinno nosoli party hodunor lidar ókkol házir óiye. Military torfótti Colonel Min Aung Hlaing, difar naib chief, vice senior general Soe Win edde military daidon ókkol házir óiye. Raijjor razirabbotor hissa tinot 2008 buniyadi ain bodola ókkol fúañti gorí faribóde amoli intezamo camil goríbolla hókumot military edde larái bon dostokot goijjé dé nosoli hátiyari dhái ókkolor mazé razirabbot óiye hoi Myanmar Now midiyar mazé report leikké. Ehón samna gorá foredde federal democracy raijjo banaibar muckil ókkol 2008 buniyadi ain bodola loi milai hál gorí faribóde rasta ekkán saf saf neeli aibó buli decór mocuwara doiya hásti ar bidec wozir Daw Aung San Suu Kyi ye zanai diyé. 21 siddi Pinlung raijjo cántir ijlasor babote hókumot, military fouj, larái bon hátiyari dhái ókkol agori 3 dinolla solla mocuwara goijjé dé ere Daw Aung San Suu Kyi edde naib chief vice senior general Soe Win o házir óiye. Zere nize ekzon yáto nizor ek dháiyor mufatolla amol goredde no, bekkún loi taluk asé dé raijjor faidalla amol goredde yián mani solla mocuwara goijjé dé etolla behétor bála notija ókkol aní faijjé dé buli vice senior general Soe Win e hoiyé. 21 siddi Pinlung ijlasore Ogostor 19 tarikottí 21 tarik fán 3 din goríbo. E háftat Brokor Rohingya nojuwan nomaindar dhái uggúa Polandot asé dé Auschwitz Museumot tadarot goríbolla dourat giyé, zere Nazi Germany ókkole Jews ókkolore genocide anjam diyat sira gorí Rohingyare ekka fododde oinno cóor ókkolot raikké fán gorí raikkíl dé ere zai nize baze tadarot gorér goi. Museum yiánore 1944 son mazé toiyar goijjé. Auschwitz hoóde yián Aikkafor Ong Minglar dilla, ziyánore sai Amerikar dhonuwan George Sorose íbar gura tákite accíl dé Polandor Auschwitzor monot uiththíl buli hoiyé. Auschwitz genocide ói baade never again ar noóibo hoi 75 bosór baade Bormat Rohingyar uore genocideor anjam diyat asé. Vuthor adikar nodedde yiáno Rohingyar uore soledde genocideor ek hissa mana za. 2019-2020 talimi bosóror university golibar ahéri imtihanot 4D hásil gorí kamiyabi faiyé dé tin zon asé, iín óiye dé furan MP janab Fozolor zíyor nati janab Umar Faruk edde Ma Senda Wingor zí Ma Suu Zin Win, Siddarfarar Sitaillar Imam Mosjid Molvi janab Hamidor zí Saheba Rukiya Bibi, Noyafarar janab Bosharor zí Saheba Roshni. Itará tin zon kamiyabi hásil goijjé dé yiánolla Arakan News Agency torfottí mubarek edde cabaci diya zar ar age zaiyéne uttom talim hásil gorí faribálla toufik ata formaibolla dua gorá zar. Amin. Rengunot táke dé janab Abu Taher hoóde Kakuer cúñço bái, 119 nombor rastar horot duanor janab Abul Kalam hoóde Lalur doóñr bái, Mongdo Idgar Monti táke dé Haji janab Basur fua, janab Abul Faiyaz hoóde afa, Rengunor Cimbaku Hás daktorhánar mazé gelle hailla beinna intekal formaiye, zibar mogfiratolla duat yad rakíbolla aroz gorá zar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Arakan Newsore tawajjo di diyan diyode yiánolla cúkuriya.